Yi lee bɔri ni binshɛɣu din daa niŋ palimɛnti maa din niŋ kpɛŋ ŋɔ bɛ? Ku toon gbana ni a guunya ti ku kari ba. So yi mali paɣaba ayi ka a mali paɣa yino, a ka hankali zaŋ kana paɣaba polo. Masali ʒi n-nyɛ o dini, so din mali nyɛ waliwali, andunia yɛtɔɣa, shee kpahimbu. Yimna ka m mini a zaa daa yuli sinii ŋɔ, ŋun nyɛri o dini n-nyɛ Papa Sango ni o paɣaba ayi. Sango daa yulimi ni o ni nyɛ naa la zuɣu, di tuya ka o mali paɣ bɔbili, ka bɛ zooi ka o kuuni nam, domi ni paɣ bɔbili n-nyɛ nam. Di zuɣu ka o daa zaŋ bipuɣimbila ŋɔ na ti pahi paɣ gbirigu mini o biɛli zuɣu, ka paɣ dɛdɛ yɛli ni o ni bo soli ti yɛli li. Di zuɣu o ni yuli ŋɔ zabbu ŋɔ daa dolila polo ni pam, hal ka o ti leela VRA ti kum nyihira, yulimi li, ŋun nyɛri o dini. Naɣizuɣu a timdi naɣizuɣu n-ku nyoli a nɛma zaa buɣim yili ŋɔ. Yi diɛmda ti ni tooi niŋ shee kpe ŋɔ. Bɛ baa daŋ ni yɛltɔɣa ka n gba gbubi n daŋ ni yɛltɔɣa. Naɣizuɣu nyini nyini ka ba ku vɛli ka chɛ ni nyɛ binshɛɣu ti ma. Man bi piri li moto ki kpɛŋɔ ka o yɛn ma ni zaŋ yɛli chaŋ ka chɛ. Di zuɣu a bi niŋ ma zaŋ a yɛli chɛ ma. N pɔri Naawuni zuɣu bɛ bɛ kama darigi kpe ka a doli shee na. N kɔŋ tɔɣim ti kpa nimaani. Wula ka a zaŋ paɣ kana a yiŋa nti kari a paɣ yihira ka zaŋ paɣ maa kpe pagɔrili ka so na mi yɛli li fɔŋ ŋɔ ni? Ai, mani ŋɔ din ka a yɛli maa. N daa pun yɛli a dɔɣimbu tala ni bala ka a yɛli ni hei! Ka pa kɔi jaŋa zaani sa n ku mali niŋ ŋɔ mali niŋ ŋɔ mali niŋ m mali kɔri ti dabba ka a zaɣ a dolo. Ka a ti nya maa niri ni. Paɣaba pam kuli dabba ti kɔŋ ʒii ka chilindi gindi maa, ashee deen fina n-zooi biɛhigu ni, ka afa fina gba zooi gari lala. Di zaa shee sinii ŋɔ ni, ŋun nyɛri o dini. Ti yi daŋ ni yaa ka ni yaa ka ti kpe paɣa maa kuli jɛm nyuli haayi n ti daŋ ti yɛli GIA nim ka bɛ kana ti ŋmaai bɛ yiŋ haayi. A ka a pari ka a tooi naai nyaaŋa. Yaɣ yaɣ daa nyɛ viɛrinim ka bɛ kana ti ŋmaai yi ŋɔ lansi maa. Ni sɔri lan kpɛna ka nyɛ paɣa ni bɔ zuɣu. Ka yi di baŋ laa maa man naan bu. Man bi mi ni o ni kana a duu maa, o nyɛla bia n-di tam a garo zuɣu. Zaŋ ya jia n-ti jaba ka deei ba. O ku nyɛ o chi doo ŋɔ n-chaŋ ti yɛn deeg o ni o ka yaha yi. A ni o di nya wuya ka nyɛ haai jɛni, o haai yi jɛni. A nyɛla a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam din kpaŋsi la guhim bi ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Aʒi Mariam saɣiri Gungɔŋ paɣa sani. O bela Saŋkpaɣila station kurili ŋɔ ni, Yaan Naa yili kpɛrili la luɣili zuɣu.